Laso alang abang ke non HSDF along president akehai Rajen Timung, akehai mane la non ladak Agriculture Board Chairman Sir Mohan Singh Tisso aphan lason koi ke-on ke labang ke angkur kave alang. Athe nelitum dak BJP along mass joining kedeng ke latum tangka aphan kali. Muthe kosonlo ma pulotangte nelitum aphan nangkejapon a-leaders atum aphan ning chethe, chongthui chobai ko ajoine pensi nelitum dak vanglo, BJP along mass joining denglo. Labang ke alanglitum along ke misunderstanding ba personally kopine chelang un-e dokok tahai. Laso apotsi alangli ningjedet tahai, sitame alangli, Sir Mohan Tisso akehai abang ke lason kali. Nelitum athe pi pulo ma pulotangte non nelitum alangli pen chingki chethan pen dak adap oti nelitum nanglelo. Alangli abang ke contract pu alam lelo, la mass joining contract tangka pen pu alam kali. Dak nelitum theklong adap tanglo tang dak keduk kelak atum kerap nangchohang atum do. Alanglitum aphan ta alangtum aring si pedamde, ke-ong de kali sitame ison pen ison. Asap asap ke alangli kadokave aphan ta langpon. Si labang ke kekoi ta. Nelitum aphan tangka pen nangnam kali. Nelitum kaprek party ke dak hai un-elo. Athe non APHLC aphan langdam pusitame nelitum kaike ma tame party pen kechiplung. Itum her jongsi Angtong Ingti Kathar akehai aphan ta plunglo. Lason thakthak si alangliphan ta party pen plungtanglo mati. Ya, alo, ahok tema alom oko ke alangli along nelitum cherap chetudunlo, alangliphan chejinso pen. Dei, tame non lason nangpudun abang lake nelitum ningduklo. Nelitum tame koson alanglitum tangka pen nangnam un nelitum. Tangka pen ke monit aning kenam un-e. Labang ke chokchepi alam lo alangli lason akoi nangpidun abang ke. Mohon kita akehai aphan, tap si nelitum ahin pen jongdam. Dei. Ning hangsi vanglo nelitum ke. Pulo ma pulotangte, oh, pane ningkan dei, nelitum dak BJP sorkar nangcharilo lapen theklongbomlo. Oh, pen abang ke nelitum ta APHLC along abang ke ningkan throksi dodunlo. HSDF abang ke lake chiklo jonni thom lake cherapdunlo ahoklo. Pi pulo ma pulotangte dak kangsai chok ke ajoine lo alangli hala chejinso pu amen pen mesti cherap chetudunlo. Lasi labang ke chokche pusi alangliphan neli jongdamji. Mane alangliphan neli pu kangtung abang ke chinilo le pin mena abang ke neli kamathadun pen abang ke koi kitab nang. Jongsi alangli along a-proof do pute paklanglo. Dei, tangka poisa men si namchot pulotangte paklanglo. Lason inut mesen abangphu aphan lason akoi kepi abang ke nelitum ahin pen ningduk chepaklanglo. Lapen lason tang non pi kerang arni abang ke lason koi tap den nangji a-proof ave pin pen abang ke. Lason a-proof do te paklang. Rat aphan paklangdam lalo. Nelitum ahin pen pi abang ke. Ini untuk dia abang, alam abang klardaklo. Ahok pen abang ke neli ta chethandak ba, alam peding chethan ko. Aphrang abang ke neli ta BJP alongsi klemdunbom. Amatsi aphi abang ke koson ma pulotangte APHLC atum social media along theklonglo je voters ID nangji, di keche kebi aphan dak pen plung nangji, kadokave lahai alam theklong amatsi, ining chikangla amatsi APHLC along nelitum joining dunlo. Alangli la dolo bong Norsing Terang. Bisar Milik. Nelitum joining dunlo, joining dun pen ningkan throksi klemdunlo. Hadak abang ke kosonlo theklong abang ke. Arlo lo abang ke kosonlo kacheplungji aphan loklo. Political party pulotangte monit aphan keplung kali. Lake monit aphan kehang nang, kebai nang, chokche do pusitame neli chepakeng seroi nang. Non BJP along lason kali mati. Mane BJP along chok lapu aphan neli sitame chokche dia rong bo sitame alanglitum chepakenglo sitame party pen plungji puke pini anta dei nanglitum anta arjulonglelang ba nelitum anta theklonglelang. Monit akhiti mati. Direct direct cheplung lake overstay lo lake non Angtong Ingti Kathar aphan ta tumi hedong plung labang ke kopi pulo ma pulotangte kedamtang apor Kheroni along. Hala pai Karbi tangte Karbi pu song along dundet ponlo. Hadak ke BJP tho, Congress tho, APHLC tho, HSDF tho, ASDC tho, alam nanglo. Hadak keklem dun ajoine amatsi alangliphan abang ke lapu langbomlo. Lapen itum dobom ta alangliphan kelang aphong aphong lo. Angtong Ingti Kathar akehai aphan. Ako angbong along nangtum kadokave ta arjulong ke election jutdetlo te kursing kehai, akehai si pulo. Thengplot nang. Atin ke thengplot tingai. Laso thengplot, thengplot lo ke koson nelitum te kai si pajam atum. Hai masi nelo, lason kehai ne party along abang koson. Nelitum te piso sudu, sema pachali neli, kadokave neli. Lason lo kehai nelo pu neli matha si, lapen. To kejapon, J I Kathar kejapon a-party, APHLC labang ke. Aphrang, aphrang un-e pu chinilo pensi nelitum abang ke. Ko kalilo. Itum sitame BJP along tokdun pen di, autonomous state apharman ke tame. Sar Doctor Tuliram Ronghang akehai ta alang ningjedun bomlo, apotsi ilitum ho-or pidun na. Kamatha pen nelitum pini arnisi lo, pini lo, BJP along mass joining lo, lapen dolang, joining in si dolang, dak HSDF pen ta dolang, APHLC pen ta dolang, non last nelitum ako ephong mass joining program deng dolang, ekdom lake keherek po, keherek lo po. An angdeng bilang tu. An si arji ding hila. Lake mane, tolo, mane arji keding avelo ti, pudam lake tove masi jutkok lo. Athe kopi pulo ma pulang te ove ke nelitum an ke, kahai Angtong Ingti Kathar aphansi ning kethe. Nelitum dobom ta alangphan ning kethepik. Nelitum aphong aphong lo alangphan lason Central Committee along keja pon inut banghini de lata, inut banghini atum abangke, lason iklung isi mon inut mati. So nelitum si kehangdun alangliphan. Ya kehai lapu lila, itum klem sinang Karbi akhei aphan. Tame apini an abang thengklon hing lo lake avelo zero lo. Zero lo lapen ekdom zero po, okor double zero kebonai po non nelitum prapjin pen. Laso abang pen, la kadokave mass joining along abangke kosonlo pu abangke. Kehai Mohon Tisso sir abang nelitum alangli pen chingkilo, amatsi alangli ta CM pen chingkilo, amatsi kosonlo contract si klem. Tame labang kali. Nelitum aphan tangka pen nangnam kali. Tame nelitum isi abang pulo ta. Nelitum abangke sung thek pilo mo. Thek an abang cherap chitu na. Chok. Mo keso ke-un-e do kadokave pulote labang cherap chitu na. Tame tangka la-an an pu abangke ave pusi nelitum aphan ta alanglitum ke nangpaklar dak. 100% angbong pu tangte inut banghini, di, inut banghini avelo lata komatlo pu tangte thakdak de lake sorsar dun kangton un tap tun he. Latum si ke-onglo. Ate latum abangke pi pulo abang, nelitum ke ningkan throksi mati APHLC along keklemdun. Angkur aphi kopi koson komatsi koson keklem nelitum chinilo lo. Henor ni chinidunlo, HSDF cherapdunlo he. Ningkan throksi nelitum ta pinangso banghini banghini bong dolo alang. Hala APHLC dobom ahut ke neli ta Central Committee along abangke RTIGP cell along Assistant General Secretary lo. Lapen hadak Diphu LAC Youth Wing Secretary in charge lo, alang abang Joint Secretary lo. Pu abangke ladak Langni along Finance Secretary di, Finance Secretary lo. Amatsi hadak abangke APHLC kopi ahormu abang lake nelitum si chini. Athe atum nelitum idut kidun atum abangsi di ha. Atum abang a-brainwash thulo mati. Monit hon kangton tap, kangthidun tap, chonto chonjam mane ekdom kosonlo. Thangbak de atum si iphan mane ili chinilo atum si. Tar mane isi example lo. Isi hem arlo di, hem arlo kopi pi koson, TV doma, fridge doma, ave ma ke di. Hala arlo kelut atum si chiniji mati. La hong do atum chinide, lut laso hem jongsi lutlit pinlang pulo tangte. Ta non abang APHLC along abang la hong do atum si thek mana. Nelitum arlo lut atum mati, arlo kopisi doma, ave ma ke nelitum si chinilo. Tame non abang atum nelitum idik chonpo chonjam atum si non abang. Angtong aphan ason thot, ason thengphoji pu leaders atum ke lalo, mane avelo, ini ke pudam lapu tangte non Angtong Ingti Kathar akehai along masi lapu team along masi alangli atum abang che-ojap lo alang thengphot po join. Non abangke dalal atum saide lo ti hadai do. Lam abangke. Non election ahut ta ilitum theklonglo mati kedamtang. Hersing Bey, Thobrinus Ronghang, hala bong Akash di, Akash Kro abangke pilo alang ke jitu General Secretary, Sarkiri Rongphar along election agent lo, lapen ke strong room lo alang chiklo jon thim ling kedodun abang ke pani je padap. Alangli abang aklong alam chinidunlo je ke Congress pen di jitu fund do mati atum. 2 crore, 3 crore do. Laso tangka, di, laso tangka komatsi kecho ma. Lapen laso isi adet do de, laso adet abang thengdetlo ho. Laso arni abangke rat hongjai along paklangpo, pu ajoine. Netum amen nangklang kena pu ajoine masi. Hersing Bey pen Ebrinus atum abangke alangliphan ketheng kechok tame ilitum social media along theklong mati. Jelo boson. Party ansi chetheng relo, chechok relo, mane amena si chepavir dolo APHLC abang. Lasi non nanglitum media hoi pen abangke ilitum manghudun nangnelo pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan ilitum ke hin nangchiningri kangtung abang lapulo. Te rat aphan ke sorsar no de, lake rat aphan abangke sorsar no APHLC aphan cherap chetudunlo. Di, APHLC along tangka poisa ave. Han chojor tor, chojor tor atum si chirungdunlo. Nelitum keklem vek atum mati. Nelitum ta dokan dokan rung ampo. Nangcherap nangchetudun. Karbi kali mana, muk ruk jo. Ason nang rungbomlo, klembomlo. Sitame non abangke chirungdun abang avelo non abangke. APHLC aphan ke kaunte rong ajo ta kelut longle ma, kelut longle ma lason dengsi dolo.